Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Chan xawil at was wiitz'in, nawaj xkotzb'al aawik'in li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in ut naxye, chayalaq aaq'e ut kawaq aach'ool. Li qatzolb'al chiru li kutan a'in naqataw sa' li hu Josué capítulo 1, versículo 7 toj sa' li versículo 9. Ut arin yoko chi xchaq'b'inkil k'a'ut naq li Qaawa' kixye re laj Josué ka'sut chan naq tento naq tixyal xq'e ut kawaq xch'ool. Li k'anjel li yo chi chalk chiru laj Josué q'axal nim, q'axal naab'al ut aajel ru naq kawaq wanq sa' li xpaab'aal ut sa' li xk'anjel. Naab'aleb' li tenamit li sutsu'keb' sa' tz'ak li tento treechaniheb' rochb'eeneb' eb' laj Israel. Ut jun reheb' li xch'a'ajkilaleb' eb' laj Israel a'an naq moko neke'xnaw ta yalok, maawa'eb' poyanam re pleetik, maawa'eb' aj puub'. Ab'anan, eb' li tenamit li okeb' re reechaninkil k'aynaqeb' chi pleetik, neke'xnaw tz'aqal li yalok ut naab'aleb' xuwajeleb' ru xb'aaneb' li jalan chik tenamit. Wankatqeb' li xb'eleb'aal ch'iich', wankatqeb' eb' li xch'iich' re pleetik, re yalok, ut eb' laj Israel maak'a' b'ayaq li wank reheb'. Ut jo' naxye li esil chirixeb' eb' li tenamit chaq a'in, chi moko eb' laj Ejiipt ke'ruhan chi q'axok ruheb', yalaq qak'eq reetal a'in. Ab'anan li b'oqok li yo chi xb'aanunkil li Qaawa' Yos re laj Josué maawa' re xkawresinkil rib' chi pleetik malaj chi yalok, ink'a', a'an b'an li xkawresinkil rib' chi wank sa' tiikilal chiru li Qaawa' Yos ut rik'in li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Ak xyehe'k re naq tento tixb'aanu li b'arwan naxye li chaq'rab' ut maajun li tixq'et ut ink'a' tixjal li xb'e chi moko sa' xtz'e chi moko sa' xnim. Tento b'an naq tixtaaqe li Qaawa' Dios chi tz'aqal re ru. Ut a'an a'in li xkawresinkil rib' laj paab'anel anaqwan ajwi'. Nawaj ajwi' aab'oqb'al re naq taawil li k'aru naxye qe li hu Efesios 6, 10 toj 18, yooqin chi xyeeb'al b'ab'ayqaq reheb' li versículo a'in. Li versículo 10 naxye, Sa' xraqik, kawub'resiiq eech'ool rik'in li xnimal xwankil li Qaawa' chan. Tiqib'omaq eerib' rik'in li xk'anjelob'aal li Yos re naq xaqxoqex chi kaw chiru leera'lenkil xb'aan laj tza. Xb'aan naq moko yooko ta chi xyalb'al qametz'ew yal rik'in winq, rik'ineb' b'an li wankeb' xwankil, eb' li neke'taqlank ut neke'awab'ejink sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. li wank sa' aak'ab' rik'ineb' li maa'us aj musiq'ej li wankatqeb' taqe'q. Jo'kan utan chapomaq chixjunil li xk'anjelob'aal li Yos re naq teeram chiruheb' li maa'us aj kutan ut kaw xaqxo'qex chi ak xeq'ax ru chixjunil. Kawaq eerib' sa' leepaab'aal, jit'jooq leesa' rik'in li yaal ut tiqtoqex rik'in li tiikil ch'oolej re xkolb'al eerib'. Li xkomon nakatinb'oq re naq taawil toj sa' li versículo 18. Yooko chi xk'eb'al reetal naq laj Josué kitaqlaak chi xkawresinkil rib', ab'anan maawa' re li yalok, maawa' re li pleetik. Sa' jun chik li aatin, wi laj Josué tixpaab' li raatin li Qaawa' Dios, ut maawa' ka'ajwi' laj Josué, jo'kan ajwi' chixjunileb' li tenamit, wi te'xpaab' li Qaawa' Dios chi anchaleb' xch'ool, te'xxok li xchaq'rab'. te'ruuq chi q'axok sa' xb'een chixjunileb' eb' laj Cananeos. Ut jo' naq kik'ehe'k chaq li xkawub' xch'ool laj Josué najter, naq li Yos kixye re naq wanq rik'in naq maajunwa tixkanab'. Cho'q aawe ut cho'q we anaqwan wank ajwi' jun li xyeechi'om li Qaawa' Yos. Mateo 28:20 naxye chi kama'in qe. Chenawaq naq laa'in wanqin eerik'in chixjunil li kutan toj sa' roso'jik li ruuchich'och'. Ut chanru naq tooruuq chi paab'ank rik'in junaq wi ink'a' naqanaw ru? Jo'kan b'i', aajel ru naq taqayal qaq'e xnawb'al ru li Qaawa' Dios, xk'eeb'al li qapaab'aal rik'in ut rik'in ajwi' li xyeechi'om choq' qe. Ut chanru naq tooruuq chi wank chi tiik ru li qayu'am chiru li Qaawa' Dios? Xqak'e chik reetal naq li tz'aqal xkawub' ch'oolej li naxpatz' qe li Qaawa' Dios maawa' ka'ajwi' li qametz'ew jo' poyanam, a'b'an li qapaab'aal tz'aqal rik'in li raatin, rik'in li xyeechi'om ut rik'in li Qaawa' Dios. Li yalok q'e li naqab'aanu maawa' rik'in ch'iich', maawa' rik'in puub', maawa' rik'in k'a'aq chik re ru, a'an b'an sa' musiq'ej. jo' xqab'i chaq sa' li hu Efesios capítulo 6. Ut b'ar wankeb' li xk'anjelob'aal li Qaawa' Dios li tento raj taqatiqib' wi' qib' laa'o re naq tooruuq chi q'axok re naq ink'a' tookamq sa' xyi li nimla pleet a'in? Xqanaw chik anan naq chixjunil a'an nab'aanumank sa' musiq'ej, li paab'aal, li tiikilal, li tijok, li raatin li Qaawa' Dios. A'an naxkol wi' rib' laj paab'anel anaqwan. Ut jo' naq laj ut jo' naq laj Josué, li Qaawa' Dios nakoxb'oq anaqwan chixkawresinkil ajwi' qib', chixkawub'resinkil li qach'ool ut ink'a' taxaq taach'inanq li qach'ool sa' li qapaab'aal chixtaaqenkil li Qaawa' Dios. Naqanaw naq lix yeechi'om li Qaawa' Dios toj reetal naq taatz'aqloq ru qik'in. Ut chiru li kutan a'in nawaj xraqb'al li qatzolb'al rik'in li xyeechi'om li Qaawa' Dios a'in, naq jo' naq xwan chaq rik'in laj Josué, jo' naq kixyeechi'i chaq re naq taarochb'eeni sa' chixjunil li xb'eenik. Li Qaawa' Dios naxye ajwi' qe anaqwan, Chenawaaq naq wanqin eerik'in chixjunil li kutan toj sa' roso'jik li ruuchich'och'. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, junelik nink'e laab'oqb'al at was wiitz'in re xwotzb'al li qak'anjel a'in ut re ajwi' naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.